بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. АллахӀ Деле доьху вай, вайна пайденна дерг Ӏамадаллий, вай Ӏаминчух вайна пайда бар. АллахӀ Дала Шен дуьхьа дойла вай кху чохь гулдаларрий, вай кхуза догӀуш мел баьккхина болу ког кханалерчу къематдийнахь диканаш уьш терзан тӀехь бойла вай. Вай яхӀара жайна деша долийнера, хӀара доӀа дар. Цунах лаьцна пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, дина долу, кхечу пайхамарша дина долу доӀанашна шархь до хӀокху тӀехь, церан кхетам луш вайна. Вай дӀадахана, вай кӀирнах цхьацца юкъара делара вайнаг. Цул хьалхара кӀирнах вай дийцинарг доӀан маьӀна дара. Ӏарби маттахь долуш долу маьӀна, шарӀехь долуш долу маьӀна. Иза доӀа Ӏибадат хилар. Цул тӀаьхьа фадлу доӀа, цуьнан сийлалла, АллахӀ Дала гергахь, субхьанаху ва таӀала, цуьнан болуш болу мах. Иза дийцара вай. ХӀинца тахана адабу дуӀа ва асбабул иджаба. Иза доӀа даран гӀиллакхаш, доӀана жоп даларан бахьанаш дӀадолор ду вай иза, дерриге чекх ца даьккхахь. Уггар хьалха долуш долу хӀума, уггар хьалха доӀанехь дерг ал-ихлас хила дезаш ду. Ал-ихласу лиллахӀи. Ал-ихлас бохург, жимма хала хӀума ду иза. Хала бохург хӀун ду? Къахьега дезаш хӀума ду-кх. Дог марзо дезаш хӀума ду-кх. Ихлас цӀена Делан дуьхьа хилар ду. И ша дерриге ахь мел деш долу хӀума массо а цхьа эшамах, эшам хир болчух и цӀандина, цӀена Делан дуьхьа, хьан ерриге ойла Далла тӀе а яхийтина, иза АллахӀ Дела хьайна жоп луш вуй хиъна, хьайга Цо деха багӀий хиъна, хьо Цуьнан лай вуй хиъна, ахь даггара АллахӀ Деле дехар, иза ихлас олу цунах. Ихлас Дела цхьаъ вар ду. Оьрсаша цунах искренность олу. ХӀунда АллахӀ Дала боху: «ФадӀуллахӀа мухлисина лахӀуддин, валав карихӀал кафирун». Мухлисина аьлча, ая цӀена Делан дуьхьа, кхин цхьа а юкъа декъашхо валош воцуш. Вал ихласу фид дуӀаи, доӀа дарехь йолуш йолу ихлас, хӀува тасфиятуд дуӀа боху цо, вал Ӏамалу мин кулли ма яшубухӀу. И хьайн доӀа цӀандар ду иза, и хьайн доӀан эшам бийр болуш долу хӀуманах, массо а хӀуманах. Ва сарфу залика куллахӀу лиллахӀи таӀала вахьда. И ша дерриге а АллахӀ Деле, субхьанахӀу ва таӀала, хьайн болх Цунна тӀе а биллина, ла шарика лахӀу, шен цхьа а накъост воцуш волуш волу Дела ву иза. Айя цхьа Делахь ма хаза доӀа деш ву хӀара аьлла, нахе алийтархьама а дац иза, я нахана хазийтархьама а дац иза. Делахь АллахӀ Делера хьайна дикане сатуьйсуш, хьо Цуьнан лай вуй хууш, Деле доӀа дер ду иза. Суннатехь деана боху цо Ибн Ӏаббасегара: «Кунту халфа ннабий саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам». Ай ша пайхамарна тӀаьхьа хӀоьттина вогӀуш вара боху Ибн Ӏаббас, цу хенахь жима кӀант хилла. 7-8 шо долуш жима кӀант хилла иза. Пайхамар тӀаьхьа а хӀоьттина вогӀучу хенахь пайхамарс боху цуьнга, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «Я гӀулам», боху цо, хӀай жима кӀант, боху цо, «я гӀулам, инни уӀаллимука калиматин», ав «инни муӀаллимука калиматин» аьлла а ду. «Инни муӀаллимука калиматин», «инни уӀаллимука калиматин» аьлча, ша цхьа дешнаш Ӏамадо хьуна бохург ду. «ИхьфазиллахӀа яхьфазка». Ай, АллахӀ Дела ларве, Дала ларвийр ву хьо бохург. АллахӀ Дела вай муха ларвийр ву? Вай ша ларваре хьашт ву Дела? Вац дера. Делахь АллахӀ Дала муьтӀахь хила, Дала бохург деш хила, тӀаккха АллахӀ Дала ларвийр ву хьо бохург ду иза. «ИхьфазиллахӀа таджидхӀу туджахӀак». И АллахӀ Дала бохург ларде ахьа, хьайна жоп луш карор ву хьуна иза, боху цо. «Ва иза саалта фасъалиллахӀ». Хьо цхьа хӀума доьхуш хоттуш ву-кх, АллахӀ Деле дехалахь, боху цо. «Ва иза стаӀанта», хьо цхьаьнга гӀо лохуш ву-кх, «фастаӀин биллахӀ», Деле дехалахь и гӀо, боху цо. ХӀинца вай ойла йича, жима кӀант ву-кх иза, Ибн Ӏаббас. Ибн Ӏаббас жима кӀант ву, делахь цуьнга аьлла долуш долу хӀума чулацам болуш, маьӀна долуш даккхий дешнаш ду. Ва делахь, иццал жима кӀант кхетар вуй те, иштта шега хӀума аьлча, аьлла дагадатам бу-кх вайна, масалан, кхетар вацахьара пайхамар эр дацара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела вай, делахь, и жима вара аьлла Ӏад ца вуьтуша, диканиг Ӏамо деза жимачунна, ша дан дезарг, цуьнан коьрта долуш долу хӀума Ӏамо деза боху хьадисо, и маьӀна ло цо вайна. Делахь хӀокхахь вайна лууш дерг: «وإذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله». Ахь доьхучун цӀена Деле деха, АллахӀ Деле хьайна гӀо деха аьлла. ولأهمية الإخلاص في الدعاء لله رب العالمين أنه يجيب الكافر إذا أخلص في توجهه لله. Ихлас коьрта хилар, Дела цхьаъ вар коьрта хилар мичахь гучудолу хьуна вайна аьлча, АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, вай хьалха ма-аллара, жоп луш ву: «ادعوني أستجب لكم», аьлла цо, шега деха, ша жоп лур ду шуна аьлла. Нагахь санна цхьа тӀе хьалхахӀоьттина, шен дерриге ойла Делахь, Дела ву-кх аьлла, Дела тӀе а гӀиттина, иза кафиро, керстаго Деле дегӀахь, цуьнан а тӀехь лоӀаллан жоп лур долуш ву Дела. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала боху: «فإذا ركبوا في الفلك», баха. Фулк хӀордкема ду. Иза хӀордкема тӀе уьш хевшинчу хенахь, «دعوا الله مخلصين له الدين». ЦӀена Делан дуьхьа дийхара цара боху, цӀена Деле дийхара цара боху, юкъа цхьа а ца валош. «فلما نجاهم إلى البر», АллахӀ Дала уьш, иза хӀорданах кӀелхьарбаьхна, уьш хьалабаьхначул тӀаьхьа, «إذا هم يشركون», юха шайн ширк дӀабуьллубелира уьш баха. Ая, كمون الفطرة олу цунах Ӏарбоша. Кумун бохург хӀума гучудалар ду. Фитра, и Дела цхьаъ вар вай АллахӀ Дала кхуллучу дуьйна вай дегӀаца ду. Вай дегӀаца ду иза. Делахь цхьаволчунна хӀо гонах долуш долу хӀума и къайладоккху иза. ХӀунда аьлча Делан Элчано хӀун боху цхьана кхечу хьадисехь: «كل مولود يولد على الفطرة», аьлла ду. ХӀора дуьнен чу волуш верг фитрангахь дуьнен чу волуш ву иза. И Дела цхьаъ веш гучуволу дуьнен чу волуш ву иза. Делахь, «فأبواه», боху, цуьнан дас-нанас, нагахь санна цуьнан да-нана мажуси хиллехь, огнепоклонникаш бохург ду иза, цуьнах мажуси вийр ву цара. Нагахь санна уьш эрмало хиллехь христианашах, цуьнах эрмало вийр ву цара. Нагахь санна жуьгти уьш хиллехь, жуьгти вийр ву. Цуьнан гонах долуш долу биа, цуьнан гонах йолуш долу хӀума, да-нана хуьлийла иза, гонах доттой хуьлийла иза, нах хуьлийла иза, цара асар до цунна, цара хийца до иза. И гонах долуш долу хӀума асар хуьлий, цуьнан марзалло я, и фитра, и Дала цуьнан чу белла болуш болу кхоллам къайлаболу цуьнан. Делахь цхьа хьелаш тӀедогӀу цуьнан иза гучудолуш. Ая, хӀорда юккъехь вай дисча, мел чӀогӀа керста вай далахь, мел Делах тешаш дацахь, иза меттехь Дела дагавогӀур ву хьанне а. Ай, и адам кхуллучу дуьйна АллахӀ Дала: «ألست بربكم», ша вац ткъа шун Дела аьлча, «قالوا بلى», аьлла, массара а вай къайле хила, мукӀарло дина хӀума ду иза. Цундела иза меттехь ду كمون الفطرة. Иза ду хӀокхарна хилларг. ХӀокхарна хилларг а фитра ю гучуяьлларг. Мушрик нах бу уьш, керста нах бу уьш. Делахь хӀорда бухахь шаьш, хӀорда юкъахь шаьш бисинчу хенахь, цара «دعوا الله مخلصين» боху. И шайн делаш бен берриге бицбина, цӀена Деле дийхира цара баха. Дала шега дехча, и мушрик уьш балахь, керста уьш балахь, царна церан доӀанна жоп делла кӀелхьарбаьхна уьш. КӀелхьарбаьхначул тӀаьхьа юха, хӀан, хӀинца вай кӀелхьардевлла, кхеравеллачу хӀуъу дага догӀу аьлла, шайн ширк дина-кх цара юха. СубхьаналлахӀ, ма тамашийна ду иза. Иза шолгӀа, уггар хьалхарниг ал-ихлас ду. ШолгӀаниг хӀун ду вай? Иза доӀа дари гӀиллакхашха, أن يبدأ بحمد لله боху цо. АллахӀ Далла хастам барехь дӀадоло деза вай доӀа. والثناء عليه ثم الصلاة على النبي. Иштта пайхамаре салават дилларца, صلى الله عليه وسلم. Иштта хастам барца чекхдаккха деза вай, пайхамаре салават дилларца чекхдаккха деза вай. Масалан, вай цхьа АллахӀ Деле доьхуш долу: «الحمد لله رب العالمين. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلالك ولعظيم سلطانك». Ай, АллахӀ Дела хьоста вай, вай доӀа далле. Юха Пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, салават дуьллу, тӀаккха юкъахь хьайна луъург доьхур ду ахь, хьайна деха бакъо ерг. Цул тӀаьхьа ахь дерзош, пайхамарна, Ӏалайхи, иштта АллахӀ Дала хастам а бина, пайхамарна салават дина дерза ду ахь иза. Иза доӀан гӀиллакхашах гӀиллакх ду иза. Адабашах адаб ду иза. وجاء في السنة المطهرة боху кху даица, хӀокху вай иза дуьйцуш долу хӀуманна цхьа хьадисехь деана боху цо, ما يؤكد أهمية هذا الأمر боху цо. АллахӀ Далла хастам бан безаш хиларрий, пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, салават вай дилла дезаш хиларрий, и тӀечӀагӀдеш. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا صلى أحدكم فليبدأ بتحميد ربه والثناء عليه ба. وليصل على النبي. إذا صلى أحدكم аьлча кхузахь доӀа дар ду. Ай, ас-сала бохуш долу дош вай, цуьнан хьакъикъа лугӀавийя, хьакъикъа шарӀийя ю. Хьакъикъа лугӀавийя аьлча, лугӀатехь, Ӏарбий маттахь ас-сала бохуш дерг ад-дуӀа ду. Вай деш долу ламаз, ас-сала ю-кх цуьнан цӀе, ас-сала ламаз ду-кх. Ас-сала бохург Ӏарбий маттахь ад-дуӀа ду Ӏарбий маттахь. Делахь шарӀангахь и салат бохург вай, вай куьйш тахь такбиратул ихьрам царна шуьга хьала а айбина, ламаз дӀа а дихкина, салам даллалц ахь деш долу хӀуманах, цунах ас-сала олу шарӀахь. ХӀоккхахь дуьйцуш дерг, إذا صلى أحدكم аьлча, аша цхьамма доӀа дича боху цо. فليبدأ بتحميد ربه والثناء عليه. АллахӀ Далла хастам барца дӀадоладойла аша иза. وليصل على النبي, пайхамарна салават диллийла аша, ثم ليدع بما شاء, тӀаккха шен луъург доьхийла цо АллахӀ Деле боху. И АллахӀ Деле шен луъург доьхийла бохург, цхьа Дала хьарам дина долу хӀуманаш деха бакъо яц вай, я цхьа гергарлонаш хедадар деха бакъо яц вай. Амма дисина долуш долу хӀума диканиг ша дерриге АллахӀ Деле деха йиш йолуш ду вай. АллахӀ Дала Шега доьхучарах дойла вай. والحمد لله رب العالمين.